belirsiz olan ne? Ölülerden boşalan yeri, doldurur doğa. Yansır beyaz hayvan kemikleri, taşınlar, yok oluşun içinde. İri bir yengecin sırtı ara sıra. Yengeçleri bilirim daha çok. Birini yıllar var unutamadım. Dönüp duruyordu bir taşın etrafında. Sanki bir hırçınlıktan damıtılmış ya da bir sıkıntıdan. Ve geçer gibiydi tekrar başka bir sıkıntıya. Gömüldü kumlara iyice. Şöyle bakındı. Gördüm kendi büyüsüyle keserken kıskacını. O gün bugündür anladım ağrıyı. Taşıdım da. Büyüdür ölüm. Kül rengi harcıdır sonsuzluğun. Bir vahşet gibi yaratılır orada umut. Gerer kayalar kaburgalarını, katır tırnakları arasında, arabalar biter, atlar birikir, bir tanrı gelir belli belirsiz, ne kadarlık bir tanrıysa. Büyüdür çünkü ölüm, kül rengi harcıdır sonsuzluğun. Gerçi kurnazdır doğa, alımlıdır da. Her gün biraz olsun geri verir aldıklarını, sızar kentlere, evlere, döl yataklarına. Bir gün ki ölü bulmuştum kendimi, korkmuştum. Öyle bir yok olma saatinde, bir kuytuda. Sanırım boynumdaki bu yara izi ondan. Kaplanır sabahları göğe uzansam. Geceden kalma bir yıldızla, buz rengi bir yıldızla ve uykum yeni bitmiştir daha. Üstelik geri veriliyordur bana düşlerimin o karmaşık mimarisi. Dalgalar susmuştur çoktan. Denizse gümüş sikkeler gibi harcanıyordur. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya. Nedense her başlangıçta bir acı vardır. Sabah kuşatır bu acıyı önce. Eskiyip gider sonra da. Ve yengeç batırır göğsünün ortasına kıskacını. Tam göğsünün ortasına. Artık görüp göreceğiniz ölü bir yengeç kabartmasıdır her gümüş sikkenin üstündeki. Yalnızca bir kabartma. Derken kas katı kesilir gök. Fırlatıp atar bir kırlangıcı. Ürperir yosunlar, deniz şakayıkları, batık gemiler. Yaşlı balıkçılar sandallarında, kayalar, balık sürüleri ve fenerler ve hayalet gemiler türer çıkarak kınlarından. Yonulara döner tayfalar, çarşı. Camlara, aynalara yapıştırılmış bitkiler. Yoktur ki görünsün bir intihar anının gölgesi. Öyle bir şeyin gölgesi yoktur ki. Fışkırır kazılardan birbiri ardı sıra yengeçler. Sütunlar, kemerler, eski çağ mozaikleri üstünde, posta kurşunları üstünde, kandiller ve çanaklar, armalar, tapmaklar, yüzük taşları üstünde. Ve yengeç ki onca dönüşten sonra geriye yetişir kendi ölüm törenine yeniden. Ve ölüm, o gözü pek savaşçı, bir yandan kendi büyüsüyle çizerken yazgısını, yazar bir kelimelik tarihini de. Belli ki bir yol bulmuştur yengeç, kumlardan değil, kendinden gidilen bir yol. Ne var ki rüzgar ileri olduğu için külden, ölümden önce geldiği içindir ki sezgi, duyar insan bu gereksiz yüzgeçleri. İki gök arasında kımıldayan, tanımazsa da kendini bir başkasının düşü gibi. Üç kişiyle başka türlü konuşulur. Bir kişiyle kendini açıklar insan. Bir vahşet gibi de olsa yaratılır orada umut. Hızlı bir ibreye döner yürekse, yaşamını içerirken bir yandan işler ölümünü de.